Angekuwa ametuweza, adui angekuwa upande wetu, kama si wewe Mungu we, kama si wewe Yesu, kama sio nguvu zako, sio kwa uwezo wetu, bali kwa mkono wako Yesu. Oh, haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, uinuliwe Yesu. Haleluya, usifiwe duniani kote. Eh, Yesu, eh, mfarijiwe. Haleluya, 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 Yesu. Kwa mbingu zikufahamu. Tunakuinua Yesu, haleluya. Tunakusujudu. Tunakuinua mfalme wa wafalme. Tunakusujudu Mungu, tunaliinua jina lako. Kuwa mwema kwetu Yesu. Kama tunakosea lakini unazidi kutupenda Yesu, unazidi kutuinua mfalme. Ile pendo ulikuwa nalo zamani lipo hadi saa hii mfalme, haujatuacha peke yetu, unazidi kuandamana nasi mfalme. Hivi kama usingekuwa upande wetu tungekuwa wapi asubuhi ya leo? Ah, tungeenda wapi asubuhi ya leo? Wengine hata hawajaamka vitandani vile walivyolala usiku, lakini sisi tumeamka mfalme. Haijawa ni ajali ambayo imetufanya tumeamka mfalme. It is not by accident we wake up today. It's not by accident we have received breath. It's not by accident we are alive today, oh Lord. But it's your mercy. Your mercy, oh Lord. Your mercy that endures forever. That is in us, oh Lord. It's your grace that has enabled us this morning, my Father. You are so wonderful to us, oh Lord. You are so good. You are so good. You are so kind unto us, oh Lord. I don't know where I can find any human being who is so faithful as you. But I don't. Yes, there is one. You are still Lord. You are still good, oh Lord. I glorify you, give you praise. For you are good. Thank you, Jesus. Thank you, oh Lord. Asante Mungu, mfariji wetu. Amen. Hallelujah. Father, we thank you. Father, we praise you. We honor your name this morning for you are good. We thank you because of your servant, Lord. Hallelujah. Wewe, Bwana, ni wewe, ni wewe. Wewe. Bwana ni wewe, ni wewe. Ni wewe. Ni wewe Bwana, Wewe Bwana. unatawala milele yote. Ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe. Haleluya. Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Mbingu na nchi zinakushuhudia, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Ni wewe. Haleluya Ni wewe Bwana, Baba. ni wewe. Ni wewe Bwana. Na umetukuka, kuna Mungu kama wewe, uabudiwe, ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni Haleluya. wewe Bwana, ni wewe. Ninakuabudu Yesu. Ni wewe Bwana. Kuna mwingine kuabudiwa asubuhi ya leo, ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni Haleluya. wewe Bwana, ni Pokea wewe. sifa na utukufu na nguvu. Ni wewe Bwana. na sahili Muumba wetu ni wewe, tunanyenyekea. Ni wewe. Ni Haleluya. wewe Bwana. We ni worship you, wewe. Jesus. Ni Tunakuabudu wewe Yesu. Bwana. Nakutukuza Muumba wa mbingu na nchi, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe. Haleluya. Ni wewe Bwana, ni wewe. Pokea sifa Jehova. Ni wewe Bwana. Asubuhi ya leo haijai kuwa tangu misingi ya kuabudiwe Ni wewe. wewe Masia. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Oh, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe wastahili. Ni wewe. Haleluya. Ni wewe Bwana, ni wewe. Nakushukuru Bwana. Ni wewe Bwana. Baba, ninakutukuza, ninakuinua, nalibariki jina lako, naliheshimu jina lenye nguvu, uweza na mamlaka. Katika asubuhi ya leo, hakuna jina jingine chini ya jua ambalo lina uweza kuliko jina lako Yesu, ambalo limefanyika bora kuliko malaika na wanadamu. Katika asubuhi ya leo tuko hapa, tunakusanyika, tunakuji uwe pamoja nasi, uanze pamoja nasi hadi mwisho wa dahari katika ibada ya siku ya leo. Jina lako libarikiwe na liinuliwe, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, na mtu wa Mungu sema amen. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Akira Yesu chingobi chingi. Ninakukaribisha katika asubuhi ya leo Nakwariganirie mambi ya bono kwa ajili ya mkate wa uzima ase eng'encho y'omugati bw'obogima ambao ni kama breakfast yetu onga buna endagera y'eritang'ani y'erituko ya kwanza katika siku ya leo, ase rituko ria rero na ninaamini ya kwamba unaenda kubarikiwa naende negenire ng'a nkoenda ore katika gosesenigwa jina la Yesu Kristo. ase erieta ria Yesu Kuna Kristo. kitu Mungu anataka kusudia katika maisha yako egento kere Nyasaye atagete kororekania ase obogima bwawe katika mambi ya asubuhi bono. ya leo. ase mambi ya Kuna bono mtu ambaye anataka kuzungumzia omonto nare Nyasaye atagete gokwanera katika asubuhi ya leo, ase mambi ya na ni bono kwa jina la Yesu. na ase erieta ria Maisha Yesu. yake haitakuwa jinsi ilivyo. Bogima bwaye mbogotigara buna Mwisho bwarenge. wa mambo haya yote Omoeri bwa mang'ana yonsi na ibada hii, na ibada eye atatoka akiwa amebarikiwa narwaga asesenirie katika jina la Yesu. ase erieta ria Yesu. Nataka kunenea mtu yule ambaye anaomboleza. Ntagete gokwanera omonto oria okorera. Kuna watu wanaomboleza kwa njia nyingi. Abanto nabange bakorera ase chinchera Kuna chinyinge. watu wanaombolezwa katika kifedha. Abanto mbare bakorera ase eng'encho ye Kuna chibesa. watu wanaomboleza kimaisha. Abanto mbare bakorera ase eng'encho Kuna y'obogima. watu wanaomboleza ni kwa ajili ya umaskini Abanto wanaokumbana mbare nao. bakorera ase eng'encho y'obotaka Kuna babwate. mtu anaomboleza ni kwa ajili ya huduma. Abanto mbare bakorera ase eng'encho Nataka y'obosomba. kuzungumza na huyo mtu katika asubuhi ya leo, Ntagete gokwana n'omonto oye mabi nimtie yabo. moyo, nimwambie Mobeke omoyo ya motebie kwamba Mungu hajakuacha, ng'a Nyasaye taramotiga. atakupigania katika hali na mali. Nyasaye nakorwanerera ase chinchera chionsi. Mwisho wa dahari utakuwa mshindi Nomweri obyonsi noba omobui. katika jina la Yesu. Ase erieta ria Yesu. Sijui ni nini unaomboleza katika maisha yako, Timanyeti ng'ento ki giakoreririe ase sijui ni obogima kilio bwao. gani kinakusumbua, Timanyeti ng'ento ki sijui ni gegochandete. mawazo gani yanakusumbua, Timanyeti mbirengereri ki bigochandete. ama ni uchumi ama ni nini, Gose nense ama ni watoto ama ni mume ama gose ni mke. n'abaana gose n'omogaka gose Lakini n'omongina. Mungu katika asubuhi ya leo Korende Nyasaye ase mambia anataka bono kukutia moyo na kukuambia ya kwamba natagete gokobeka omoyo na kila gogotebia. adui wa maisha yako Kera omobisa bwa obogima anaenda bwao kumalizika nguvu kogenda are koera chinguru katika jina la Yesu. ase erieta ria Yesu. Na kama unaamini mambo hayo, pigia Yesu Naende onye makofi kwegena mazuri, tamang'ana ayio akera Yesu pigia chinkobi Yesu makofi chingiya. ya shangwe na Akera Yesu vigelegele. chinkobi chingiya. Haleluya! Amen. Anayesimama ni Pastor Sefania, Oyo otenene Pastor Sefania anatoka katika mji wa Ugembo pale, akorwa ase kanisa ya Ogembo na niko hapa katika asubuhi ya leo naende noara ase mambia niweze bono kukubariki. Anyare gogosesenia. Nataka kusoma katika kitabu cha Maombolezo Ntagete gosoma ase egetabu gia ekerero sura ya 4 mstari wake wa 19. omorango gesieri gia kane. Lamentation chapter 4 verse number 19. Tosome ekerero kia Yeremia inye ogosoma ikumi na The Bible kianda. says, Our persecutors are swifter than the eagles of heaven. They pursued us upon the mountains. They laid wait for us in the wilderness. And may God bless his word. Ehe goteba abachandi baito nigo bare abango kobua chinsoti chikoiruruka. Abachandi baito nigo bare abango kobua chinsoti chikoiruruka. Nigo batoseretie gochia ase ebitunwa. Nigo batoseretie gochia ase ebitunwa. Walitufuatia katika milima. Bagatoboera ase eroro. Wakatungojea katika jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. I want to say that you can identify your dangerous enemies. Ntataka goteba ng'a nabo okomanya omobiso oo. Watu wengi wanateseka ni kwa ajili hawajawahi gundua maadui zao. Abantu abange nigo bachandegete ase eng'encho batanya komanya omobiso obo. Ndiyo maana anateseka. Naki gekogera achandegete. Because the Bible says you shall know the truth. Ebibilia egoteba ng'a nomanye ekeene. And the truth shall set you free. Na ekeene ekio ngegosibore. Na ukijua adui yako, Ekero oramanye omobiso oo, utaweza kujua ni jinsi gani ya kukabiliana na yeye. nabo okomanya chinchera oramorwanie. Katika hichi kitabu ambacho tumesoma, Ase egetabu eke twasomire, hiki ni kilio cha Yeremia, anamlilia Mungu. Eke nekerero kia Yeremia akomorera omonene. Ni kwa sababu ya Yerusalemu. Nase eng'encho ya Yerusalemu. Na kwa sababu alitambua ni nini kinasumbua mji. Ekiagera amanyete ninki kiare gosumbua Ni nini omochie. kinaleta kilio katika Yerusalemu? Are amanyete egento gekoreta Ni ebirero nini ase kinafanya Yerusalemu. huduma isongi? Inki kiare kogera obosomba Ni butare nini kogenderera. kinafanya mtu anaishi katika hali ya mateso? Inki kiare kogera abantu bamenyete ase enchera ya Ndiyo mechando. maana mji ukawa na kilio na maombolezi mji mzima. Na kigekogera ense engima egatwara ebirero. Akakuja kusema katika huo mstari wa 19 Agacha goteba ase egesieri ya ikumi na ya kianda kwamba maadui zetu wana haraka sana agateba ng'a abachandi baito nigo bare abango kushinda hata wale ndege wa angani, kobua chinsoti chikoiruruka na walitufukuza kwenye mlima na nigo batosereti korwa ase egetunwa na wakatungojea katika jangwa. na bagatoboera ase eroro. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Number 1, Egento egetang'ani, kuna adui wa kwanza. Omobisa omotang'ani naro. Kuna adui aliyekuacha. Omobisa naro ogotigete. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wale maadui maadui wale watu ulioachana na wao, Abanto baria gwatiganete nabarabwo. Hao ndio maadui zako wa kwanza. Abwo nabwo ababisa bao abatang'ani. Na ni maadui hatari sana. Naende nabwo ababisa bao abanene mono. Kuna mtu uliyeachana na wewe, Omonto nare mwatiganete nere. pengine tabia zake hazikuwa nzuri, Gose ekero kende ching'encho chiaye nchiarenge chingiya. Ndiyo maana ukaweza kuachana nao. Ogatigana amo nere. Wengine waliokoka wakajitoa kwenye vikundi Abande gose bagatoreka bakarua ase ambavyo chikundi havikuwa barenge. vizuri, Chigonde chitarenge kwa chingiya. sababu havikuwa vinaenda na Ukristo. Ase eng'encho chigonde chitare kogenda n'Obokristo. Watu hao ulioachana na wao, wao ndio wanaokupiga vita. Abanto abwo gwatiganete nabarabwo nabo bagokorwania Maana esegi. hao ndio maadui zako. Ekiagera abwo nabwo ababisa That bao. is the first dangerous enemy in Oine the life of a omobisa person. omotang'ani omonene kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. In the book of Genesis, verse number 15 and verse number 9. Egetabu ki'omochakano. This is about Pharaoh and the Israelites. Egokwana igoro ya Farao na Abaisraeli. The Bible says the enemy said, I will pursue, I will overtake, I will divide this and spoil, and my lusts will be satisfied upon them. I will draw my sword, and my hand shall destroy them all. Hiyo ni kitabu cha kitabu cha Genesis 3:31 verse number 23 and verse to number verse number 27. Ni wakati Farao aliwaachilia wana wa Israeli. Nechingaki echi Farao atigete abana ba Israeli. Kisha wakaenda katika jangwa. Bakagenda ase eroro. Wakafika katika milima katikati. Bagaika ase ebitunu katikati. Na mbele yao kukawa na bahari ya Shamu. Motu yabo gokaba enyancha. Farao akawa anawafuata nyuma. Na Farao nkobabwati arenge Ni kwa korwa nini magega. nikasoma maandiko haya? Nkikiagera nasoma amariko aya. Ili upate kushinda vita. Ligere onyare kobua esegi. Ili upate ku overcome your enemy. Ligere onyare kobua omobiso. You have to know what kind of enemy you are dealing with. Goika omanye mobisa ki ogobwate. Ujue ya kwamba kuna adui uliyemwacha. Omanye ng'a omobisa nare gwatigete. Farao waliachana na wana wa Israeli. Farao iga atiganete na abana ba Abaisraeli. Baada ya Musa kuwatoa katika Misri ili Ekero waelekee Musa Kanaani. abaruseti Misri akobaira Na Kanaani. katika safari yao Na ase orogendo rwabo, Farao akakumbuka ya kwamba wana wa Israeli walikuwa wa msaada kwake. Farao akainyora ng'a abana ba Israeli igo barenge abo obokonyi ase bare. Akasema nitawafuata. Agateba nkobabwatia are. Na sitawarudisha. Naende tindi kobatiga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini sitawaachilia waende. Tindi kobatiga bagende. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Adui uliyemwacha Omobisa gwatigete hawezi kukuacha. Tagogotiga. Lazima anakufuata nyuma. Goikana gogotunya koruma. Mahali tulisoma katika hiyo kitabu cha Lamentation chapter 4 verse number 19. Ase twasome kitabu giekerero gia Biblia Yeremia inasema ya kwamba kumi na maadui kianda. situ walitufuatilia. Ebiria gateba ng'a ababisa nigo batotunyete. Adui hawezi kukutangulia. Mobisa tari gogotang'anera. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Adui huwa anakufuata. Omobisa niga agokobwatia. Na lengo lake ni kukumaliza wewe. Nekerenga kiaye nogogokoraye. Kuna watu huduma zao zimemalizika. Abantu mbare huduma yabo yaerire. Ni kwa sababu adui yao hajajionyesha mbele yao. Ekiagera omobisa abakweoroki motu Kwa yabo. sababu adui akijionyesha unaweza kukabiliana na yeye. Omobisa ase kweoroki nabo okomorwania. So huwa anakufuata nyuma. Bono agagokobwati korumaega. Kisha baadaye anakufukuza katika mahali huwezi kujisaidia. Onya gogoseri gochia sari otachigwekonya. Maana Biblia inasema waliwasukuma Daudi huyu ambaye anaandikwa Suleimani na Yeremia anasema waliwasukuma kwenye milima. Biblia gateba ng'a, bakabasukuma gochia segetunwa. Mahali hawawezi kujisaidia. Ase batekonye. Kisha baadaye wakawangojea kwenye maponde pale jangwani. Naende bakabaganya ase eroro. Ili wakisha toroka mahali wataenda kuteremkia kwa haraka. Ligera bakoruga ali ase bagochigotirimba Hapo kogochia. ndipo watakutana na wao waweze Abo kukuangamia. bagochikonyora babisa bao basire. Bwana Yesu asifiwe Bwana sana. Yesu abakwe. So adui yako hawezi kukuonyesha ya kwamba anakufuata. Mobiso otagokora king'ango Watu kobwatia wengi are. wameisha ni kwa sababu ya adui zao hawaonekani. Abanto abange basirire ase eng'encho ababisa babo mbari So kororekana. your dangerous enemy number one is the one whom you left Omobiso omotang'ani nori gwatigete katika ofisi, ase obisi katika huduma, Mobokoreri katika bwao. biashara. Ase oboonchoreri Kuna bwao. watu ambao ulifanyia kazi, Abanto mbare gwakorerete emeremo. kisha baadaye Bwana akakuinua ukasonga, Nyasaye agakoimokereria igoro ogasuka. lakini kwa sababu hao watu uliwasaidia, Ase eng'encho abanto aba nkwabakorete hawataki kukuachilia, huo batageti wanakufuatilia fuatilia, kogotiga. wanasema huyu hajajua vizuri biashara, Bateba ng'a oyo taramanya boonchoreri buya. sisi ndio tuliyomwonyesha, Intwe twamworogetie. sisi ndio tunaojua, Intwe tomanyete. huyu hajajua kitu. Oyo taramanya gento. Sasa nakuangamiza polepole, Bono onya gogosaria ng'ora ni ng'ora. kwa sababu adui hawezi kukuonyesha ya kwamba anakufuata, Ase eng'encho omobisa taigokora king'ango anakufuatia gotunyana. nyuma. Iga okobwati koruma. Na Biblia inasema wanaenda haraka, Naende Biblia egoteba ng'a wanaenda ebakogenda bwango. upesi. Igo bakoenda ase obwango. Bwana Yesu asifiwe Bwana sana. Yesu abakwe. Adui wa pili, Omobisa okabere. adui wa pili Omobisa okabere. ama kabla sijaingia katika adui wa pili ukisoma katika kitabu cha Exodus verse number 15, Osome Yeah, okong'anya ikumi na isano. chapter 15 verse number 9. Osome kianda. This is about Laban and Jacob. Egokwana igoro ya Labani na Wakati Jakobo. wakati Yakobo alitoka kwa Laban Ekero Yakobo arwete ase Labani. akasema ninarudi kwetu. Agateba nkoira nare sobo. Habari zikamfikia Labani, Amang'ana agaikera Labani. akawakusanya watoto wake wote Akababeka abana baye na mandugu zake wote, na abamwabo bonsi wakawa wanawamfuatilia Yakobo. bakaba bagotunya na Bwana Yakobo. Yesu asifiwe. Bwana Yesu abakwe. Biblia inasema hivi, Biblia egoteba walipomfikia kwenye mlima, ekero bamoikerete ase Biblia egetunwa, inasema Laban aliweka kambi yake karibu Biblia egoteba ng'a Labani akabeka ehema yaye ang'e. karibu na ile hema ambayo ni ya Yakobo, Akabeka ehema yaye ang'e na ehema ya lakini Yakobo. akahakikisha Yakobo hajamuona. Korende aka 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 make sure ng'a Yakobo taramorora. Hajamuona. Taramorora. Kulipofika asubuhi, Ekero yaigete mambia, Biblia inasema katika usiku Mungu akawaonekania, Biblia egoteba ng'a ase obotuko Akanena Nyasaye pamoja na akabarorekania. Yakobo akamwambia, Agakwana na Yakobo akamotebia, usiambie Yakobo neno lolote mbaya, totebi Yakobo ing'ana rinde ama rionsi Labani ribe. usiweze kumnenea chochote kibaya. Tokwanera Labani ing'ana rinde ibe. Bwana Yesu asifiwe sana. Omonene Yesu abakwe. Kisha baadaye Maega yayo huyu Labani akamwendea akamwambia hivi, Labani akamochiera ni akamotebia, kwa nini ulitoka kabla hujaniambia? inki kwarwerete nka otari gontebi. Bwana Yesu asifiwe. Omonene Yesu Kuna abakwe. watu ukitaka kuachana na wao Abanto mbarekera otaete gotigana wanasema na ni kwa barabwo. nini umetuacha bila idhini Bakobori ng'a yetu. inki ogototigera. Shetani hawezi kukuacha Birecha tagogotiga na huwezi kutoka kwa shetani ukimwambia ninatoka, naende tokorwa ase birecha gokomotebia nankorunda. maana ukitaka kutoka, Ekiagera ekero otagete korwa, wana wa Israeli Musa anapowaambia, anaambia Farao wape ruhusa waende wakamwabudu Mungu. ekero Musa agotebia Farao ng'a toe ribaga toende tosasime Adui Omonene. huwa anapeana mipaka. Omobisa igakorwa emepaka. Kuna watu ambao ukitaka kusonga kutoka kwao Abanto mbare ekero otagete gosuka korwa ase bare, wanakuwekea mipaka. bakobekera ebitango. Ni kwa sababu gani? Naseki Hawataki kukuachilia, batageti kogotiga, hawataki usonge hatua, batageti osuke motwe, hawataki uwe juu yao. batageti obe igoro Bwana yabo. Yesu asifiwe Bwana sana. Yesu abakwe mono. Sasa ikawa amewaambia mnaenda mnaabudu, lakini msifuke mpaka. Farao akabatebia ng'a nabo mokogenda mosasime, lakini Nikirudi moetanie katika ebitango. Yakobo, Kinkoira nase Yakobo, Labani alimwambia mbona umetoa hata wachukuu wangu, Labani akamoboria ng'a inki kwairerete hata bakaba sitawabusu, naende tindabanyunyuta, niwapatie kwa heri, mbao kwa heri, angalau tupige densi rigere totenge, ili niwape kwa heri. mbao kwa heri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini lengo lake lilikuwa, Korende ekerenga kiaye alijua ya kwamba mali ambayo amepata ni kwa ajili ya Yakobo. Ese eng'encho eng'encho amanyete ng'a obotenenku konya anyorire nase eng'encho ya Bwana Yakobo. Yesu asifiwe. Omonene Yeso abakwe. Lazima ukabiliane na watu ulioachana na wao Goika bwetenge n'abanto baria bwatiganete ili nabarabwo, upate kushinda kwa jina la Yesu. igere onyare kobua ase erieta ria Yeso. Kila adui anayekufuata Kera omobisa oyogokobwatia, ambaye uliyeachana na yeye, oyo gwatiganete amo nere, kuna waganga ulioachana na wao, abanyanabi mbare gwatiganete nabarabwo, wanahakikisha ya kwamba umewarudia ebatagete obairanere, na kupeleka mali yako na pesa zako mahali pale. kobabeka bakobeka ororo Kuna naende ne chibesa kikundi cha chiao obairere. moshenee uliachana nacho Egekundi nkere gwatigete ambacho giokogambana, kinataka urudi kwenye kikundi chao, batagete oirane ase egekundi kiabo, wanakufuatilia kimaisha. bakonya gokobwatia ase obogima. Lazima ukabiliane na wao kwa jina la Yesu. Goika otigane nabarabwo ase erieta Pigia Yesu makofi mazuri kwa Akera jina la Yesu Yesu tinkobi Kristo. chingiya. Kuna maadui ambayo sio waaminifu, Ababisa mbaro abatari begenu. disloyal enemies. Ababisa batari begenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mnakaa na mtu anakwambia ndiyo, tuko pamoja na wewe, Mokobera nomonto ogotebia enotoramo. lakini shingo upande. Korende a, enusu enusu. Usipowagundua hawa watu Otamanyeti abanto aba utaweza kuisha kwa, utaweza kuisha tu. igoro aere. Pia kuna maadui wanao kushtumu ama kushtaki wewe. Ababisa mbare bari bakogosoera. Kuna adui wanaokushtaki. Ababisa mbaro bari In John bakogosoera. chapter 8 verse number 10. Yohana John chapter 8 verse number 10. Ndio maana ninakimbia kwa sababu ya Yohana masaa. isano isano isato Mstari wa 10. isano isato tosome ikomi. Hebu soma. Yohana isano isato tosome ikomi agoteba Yesu akagororoka Yesu tarora monto onde otatiga omokungu oria akamoboria omokungu ngai abasoeri bao bare onde tari ogokogambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kama kuna adui mwingine ni adui ambaye huwa anakushtaki. Onye omobisa onde karona oria Wakati ogogosoera. adui anakufuatilia nyuma, Ekero omobisa agokobwati korwa anataka magega, kuona kila step ambayo unachukua iga atagete korora kere egento keria ili ogokora. aweze kutoa makosa. Arusie amamochororo. Hivyo hivyo ndivyo shetani Nabo iga na birecha. anafuatilia maisha yetu, Akonya kobwatia obogima bwaito. anatuona ni wapi tunakosea Onya korora ng'a ngai kwagocha ili aweze kutushtaki kwa Mungu. Rigera anyare gotosoera ase Nyasaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Omonene Yesu abakukegima. So Yesu alipoinuka wakati walimleta mwanamke, unajua historia hiyo vizuri, Yesu ekero akogororoka momaete omogano bwa akamuuliza omokungu yule oria, mwanamke, akaboria omokungu ori, wapi washtaki wako? ngai abasoeri bao bare? Akamwambia hawapo. Akamotebia mbaiyo. Kisha baadaye akamwambia nenda usitende dhambi tena. Akamotebia genda tokore ebibe naende. Bwana Yesu asifiwe sana. Omonene Yesu abakwe. Kuna watu walioinuka kinyume na maisha yako, Abanto mbare baimokire mamincha b'obogima wanachukua bwao. mashtaka Batete kogosera. hata kwenye ploti mahali unaishi. Nonye nasomanyete erandi. Kuna watu ambao hawasikii vizuri, Abanto mbare batakoigwereti buya. wanachukua maneno kwa landlord, Bakoira amang'ana asomanyete wanasema chinyomba. vile umewatesa katika hiyo ploti. Bateba buna kwabachandira ase eploti eyo. Kuna watu ambao wanakushtaki, Abanto mbare bakogosera. wanasema huyu Bateba oyo. ako hivi na vile. Igare igana iga. Usipogundua ni nani anakushtaki, Otamanyeti ng'a ning'o omosoeri oo. maana hao maadui huenda haraka kukuliko wewe. Abanto abwo igo bakogenda bwango gokobua. Utapata mwana sio wako. Nonyore amang'ana atari Kuna ayao. adui mwingine wa nne ambaye ni pretender. Omobiso onde narororo. Pretenders, wale watu ambao wanachifanyanga. Bari bagwekora. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Hao ni huyo, hao ni maadui hatari. Abo n'ababisa ababe mono. Na hata katika maisha ya Mkristo, Nase obogima bwa mtu Omokristo, anakuja anajifanya, omonto agocha, anasema tuko pamoja na wewe, oteba ng'a notoramo. sisi tutasimama na wewe Aya mtumishi, notogotenena naye tutasimama omosomba. na wewe mama, Ntotenene naye omong'ina. tutasimama na wewe kijana, Ntotenene naye katika omorwani. harusi yako Ase enyangi yao. utapata mwisho wa hiyo, hakuna hata huyo mtu. Kwanyora omoeri bwa amang'ana taiyo omonto Wanapanga oyo. vizuri, wanaweka Baroberi program, buya. lakini hawawezi kupatikana. Korende mbari konyoreka. Bwana Yesu asifiwe Omonene sana. Yesu abakwe. Haleluya. Amen. Judas alijipretend kwa Yesu Judas nabo arenge gwekora ng'a nomosani o ya Yesu. kwamba tuko pamoja, Ng'a noo tore amo. Yesu tuko pamoja Yesu noo tore amo. katika vita, Ase ase esegi. Wanakula pamoja naye, Baragera amo na Yeso. wanatembea pamoja naye, Batara amo na Yeso. wanafukuza mapepo pamoja, Baseria ebirecha amo nere. wanahubiria watu pamoja, Barandia abanto. lakini mwisho wa dahari Korende omwali bw'amang'ana onsi hapatikani anamtoa. nere okomorwa. So pretenders are very dangerous enemies. Abanto bari bagwekora nigo Katika barababisa maisha abarema ya nase watu. obogima bw'omonto. Sijui kama Nyamataro kuna mapretenders, Timanyeti gose Nyamataro abanto akamuna abwo lakini baro. hapa hawawezi kupatikana. Amba akonyorekana. Hapa ni watu wazuri, Aa n'abantu abaya. hata mama kwa mama Nonya n'omongina ase omongina. wanapokutana hawawezi kujipretend kwa mwingine. Ase ekero bakonyorana mbari gwekora ase Hata oyonde. wazee wakitembeleana, Nonya n'abagaka ekero hata bagotarerana. jumuiya ama fellowships, Ase fellowship. hakuna kupretend pale, Gwekora nkoiyo. maana pretenders are very dangerous enemies. Ekiagera abanto bagwekora igo barababisa ababe mono. Na hiyo roho ishinde kwa jina la Yesu. N'omoika oyo obugwa ase erieta Kila ria Yesu. pretender katika maisha yako Kera omonto ogwekora ase ambaye obogima bwao. anajipretend ako pamoja na wewe, Oyo ogwekora ng'a more amo. tunammaliza nguvu kwa jina la Yesu. Twamokorire chinguru ase erieta ria Nguvu Yesu. zake zinaisha kwa jina la Yesu. Chinguru chiaye chiera ase erieta ria Yesu. Tunaondoa mapretenders katika maisha yako, Twarusirie abanto bagwekora ase watu obogima wanaojifanya bwao. ya kwamba wako pamoja na wewe, Abanto bari bagwekora ng'a more amo. tunawaweka mbali kama ilivyo mashariki na magharibi, Twababekire are buna sugusu na kama mosa. ilivyo mbali mbingu na nchi. Buna igorera are nense. Tunatenganisha maisha yako Twatananira obogima na watu bwao. wale ambao wanajifanya N'abanto bari ya bagwekora. kwamba wako pamoja na wewe, Abaramo naye. lakini hawapo. Korende embaiyo. Katika jina la Yesu, Ase erieta ria Yesu. pigia Yesu makofi mazuri Akera Yesu chinko. ya shangwe na vigelegele. Akera Yesu. Adui mwingine wa tano Omobisondo gatano. ambaye ni hatari katika maisha ya Mkristo Oyo ore omobe mono ase obogima ni bwa adui yule ambaye anasahau. N'omobisa ori okweba. Hebu ulize mwenzako, huwa unasahau? Na muulize Wako mama, irana? ulifanya vile tulisema? Omo unamuuliza omong'ina ngwakora buna Oh, twatebata. mzee, nilisahau. Omogaka enebete. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu wa kurudisha nyuma, Oyu n'omonto mtu gwogokwira ambaye huwa anasahau. omonto okonya kweba. Huyu ni adui tena mkubwa Oyu sana, n'omobisa naende omonene mono. maana yale ambayo ungetenda leo Ekiagera alikuwa gocha gokora itabidi rero. isonge kesho, Naende igagosuka ochi na gokora mambia. isipofanyika kesho Naende atakorekaneti mambia. mwaka unaweza kuisha, Nabo omwaka oraere. na kama mwaka hautaisha Nonya omwaka tokora. miaka itasonga Emiaka na nesuke. utaseeka Naende nogote. kabla hujatimiza ndoto zako. Nogote otaraikerania Wale watu endoto huwa yao. wanasahau, Abanto bari bakweba. wanafanya ndoto zako zisitimie, Igo bakogera chindoto wanafanya chiao maono yako yasikamilike. Igo bakogera amaroro ao taikerana. Jitenganishe na watu wanaosahau, Eyatanane n'abanto na kama bakweba. ni mwanaume, kama ni mwanamke, Onye n'omong'ina onye omba n'omogaka. sana kuanzia leo. Mungu akusaidie, Saba mono Nyasaye agokora. akondolee roho ya kusahau Akoruserie omoika katika bw'okweba. jina la Yesu Kristo. Ase erieta ria Yesu Kristo. Haleluya! Amina. Roho ya kusahau Omoika bw'okweba. tunaikata kwa jina la Yesu. Twayonachira ase erieta ria Yusufu Yesu. akiwa gerezani, Yusufu ekero arechera. kuna watu ambao alisaidia pale, Abanto mbarakonyete aroro. akawatapilia, Akababa akawafunulia ndoto zao, akabatebia emana akawaambia y'endoto vile yabo. watatoka katika gereza gereza. Akabatebia buna barache barwa ase Kisha echela. akawaambia mkitoka mnikumbuke. Akabatebia kemokorwa Bwana Yesu asifiwe. Bwana na Yesu Lakini abakwe. hakuna aliyemkumbuka. Korende onde taiyo omoinyorete. Watu ambao wanasahau wanaweza kukuweka kwenye kifungu. Abanto bakweba nabo barakobeka Kuna watu echela. ambao wamefungwa kimaisha Abanto mbare basibire ni kemoika. kwa sababu waliweza kujiunganisha na watu wanaosahau. Nese eng'encho babwatananete n'abanto bakweba. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. May God deliver you in the mighty name of Jesus Tiga Christ. Nyasaye atotore korwa Pale ase erieta ria ninamalizia. Yesu Kristo. Pale Ingokorera. ninamalizia Ase ngokorera. adui wa sita wa mwisho hapo, Omobisa o gatano rimo. a dangerous son, a dangerous man, a dangerous wife, a dangerous husband. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. A dangerous sons. Omwana Ehe. ore omobe. Hatari. Hatari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuna wale watoto hatari. Abana mbaro bara hatari. Kuna yule mwanaume hatari. Omusacha narora hatari. Kuna wale wanawake hatari. Abakungu mbare baratari. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya, nkorere iga. Bori oyomino ng'a ore oyomo oo gose ng'aki. Uliza Bravo, mwenzako yo. wewe ni mmoja wao ama Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Baada ya Nuhu kutoa watu kwenye gharika, Ekero Nuhu arusirie abanto ase akasaidia amache, familia yake ya watu nane. okonyire abanto baye, Gharika imeisha, wametoka, aitoigo yaerire barure oo, wamerudi katika hali yao ya kawaida ya maisha. bairanire ase chinchera chiabo chia Biblia kawaida inasema chi'obogima. baba yao alilewa, Bibilia egoteba ng'a tata omwabo agatinda. lakini yule kijana mkubwa Korende omomura oria omonene alipopata ya kwamba baba yake ako uchi, ekero anyorete ng'a tata omwabo mbosare, alianza kumchekelea akiita watu, akamosekerera akarangeria abanto. lakini wale ndugu zake wawili Korende bamura bamwabo babere walipokuja wakapata ya kwamba baba yao ako uchi, ekero banyorete tata omwabo mbosare, Biblia inasema ya kwamba walikuja waliaibika, wakaenda wakachukua blanketi wakarudi nyuma nyuma kinyuma, wakarudi nyuma nyuma hivi bagasoka bakagenda bakaria oborangeti wakamfunika bakairana gochimega wakamfunika baka baba yao, bakamobisia wakafunika uchi. bakabisia obogestirianda bwaye. Vijana hatari Omomura oratari wanaweza kufunua maisha ya familia nabo baranyare gotwora obogima bwa na kuweka efamilia familia katika hatari. babeke obogima efamilia ase akong'u. Mwanamke ambaye hawezi kuficha uchi wa mume wake Omokungu otatuba obogeso bono bwa omogaka oye anaweza kuangamiza familia nabo arasirie na efamilia familia iweze kukosa baraka. na efamilia esirie Na mwanaume ambaye hawezi kuficha siri ya familia yake na omosacha otabise obobisi bwa efamilia yaye anaweza kuangamiza kizazi chake. nabo agosiria efamilia yaye. So wakati unakabiliana na maadui, Ekero ogenderete korwania ababisa, watu wameteseka miaka nenda rudi, abanto bachandekire emiaka yonsi ni kwa sababu hawajui ni nini wanapigana, ekiagera mbamaeti ninki bakorwania, kwa sababu wanaomba miaka na miaka, ekiagera barorire Mungu emiaka yonsi. niondolee shida hii, Nyasaye nduserie Mungu omochandere. niondolee matatizo haya, Nyasaye nduserie omochandere. lakini hajui ni nini anapigana nacho. Korende tamaeti ninki akorwana nakio. Bwana Yesu asifiwe sana. Omanene Yesu Lazima arakwe. ujue ni nani unayepigana naye Goika omanye ning'o okorwana ili maisha yako yakawe salama igera obogima bwao bobe katika buya. jina la Yesu Kristo. Ase erieta ria Yesu Ninaomba Kristo. tusimame na miguu yetu Nasabire totenene na katika amagoro. jina la Yesu. Ase erieta ria Yesu. Unaweza kuwatambua maadui Nabo okobamanya ababisa wale hatari katika maisha yako. baria ababemo nase obogima Nataka bwao. uweze kuchukua fursa hii, Na ntake toire ribaga eri uweze kufungua kinywa chako, unene pamoja na Bwana, oigore omonwa okwane na umwambie Nyasaye. kuna watu nilioachana na wao Otebi Nyasaye ng'a abanto mbare natiganete na wanaofuata barabwo. maisha yangu, bagenderete kobwatia obogima wamekuwa bwane. maadui zangu Babeire ababisa bane katika jina la Yesu Kristo. ase erieta ria Yesu Kristo. Kuna wamama ulioachana na wao, Abang'ina mbare gwatiganete na kuna barabwo. wazee ulioachana na wao, Abagaka mbare gwatiganete na kuna ile roho ulioachana nao, emeika nere gwatiganete pengine na ni roho ya ukahaba gose ne emeika ulioachana nayo inakufuata, eye gwatiganete nere pengine uliokoka kutoka kwa uchawi, gose gwatoregete korwa ase oborogi hiyo roho ya uchawi inakufuata, emeika eywo oborogi ni kwa egokobwatia sababu uliachana nayo. nase eng'encho kwayetigete Kuna watu ambao uliachana na wao wanafuata abanto maisha mbare yako, gwatiganete na barabwo bagokobwatia ambao wanakupiga vita bagokorwania esegi miaka nenda miaka rudi. ase emiaka yonsi. Mwambie Bwana, niliyoachana na wao wanaonitafuta Bari bakondigia wamalize kwa jina la Yesu Kristo, bakora ase erieta ria Yesu watenganishe Kristo katika maisha yangu. baatanane n'obogima Kuna watu bwane ambao wanajifanya ya kwamba wako pamoja na wewe, abanto mbare bagoteba ng'a lakini moramo hawako pamoja na wewe. korende emori amo. Mwambie Bwana, wale ambao wanaojifanya, Tei Nyasaye ng'a bari kuna bagwekora maadui wanaokushtaki. nabwo ababisa bari bagonsoera. Mwambie Bwana, wale ambao wanaonistaki, Tei omonene bari bagonsoera sina makosa. naende ntabwati Ee Yesu, nisaidie, Ee Nyasaye nkonye niokoe kutoka kwa hao watu, nkonye korwa ase abanto niokoe kutoka kwa mitego hiyo, ntorie korwa ase emetego katika eyo jina la Yesu Kristo ase Nazareti. erieta ria Yesu Nazareti. Kuna watu ambao walikusahau, Abanto mbare bakwebete uliwatendea mema wakakulipa kwa mabaya. okabakorera amaya Mwambie bagagokorera Bwana, amabe wote nilio nimetenda mema, Tebi Nyasaye ng'a bari bonsi nakorerete wakanisahau, amaya. mwambie Bwana nikumbuke, Bakanye banya tebi Nyasaye na kama akuinyore. hawatanisaidia niunganishe na watu watakaosimama pamoja na mimi, Naende onye mbago nkonye Nyasaye wale mbwatane n'abanto ambao barankonye. watakaonikumbuka Bari barang'inyore. katika jina la Yesu Kristo. Ase erieta ria Yesu Kristo. Mwambie Bwana nisaidie, Tebi Nyasaye nkonye. nisaidie kwa kutoka kwa watoto wangu. Nkonye amo n'abana bane. Unaweza kuzaa mtoto vizuri, Nabo ndanyora omwana lakini buya. mtoto anaweza kugeuka. Korende omwana onde. Unaweza kuzaa watoto wa kiroho, Nabo oranyora abana bakimoika. lakini waweze kukuangaisha. Naende bagochande. Mwambie Bwana nisaidie, Tebi Nyasaye yeyote nkonye. ambaye nitakayezaa Onde bwensi olinda ibore. katika roho na katika mwili, Ase omobere na ase ama wale omoika. tayari nimekwisha kuzaa, Gose bari banaiboire. wasiwe hatari katika maisha yangu, Baba atari ase obogima katika bwane. jina la Yesu Kristo. Ase erieta ria Yesu Kristo. Mwambie Bwana ya kwamba kuna mzee wangu Tebi Nyasaye ng'omogaka naro. ambaye amenigeukia. Oyo ng'onchokeire. Mwambie Bwana nisaidie asinigeukie. Tebi Nyasaye ng'a nkonye Mwambie Bwana mke tang'onchokera. wangu asinisaidie, Amen. katika jina la Yesu Kristo. Ase erieta ria Yesu Kristo. Ninakushukuru Muumba wa mbingu na nchi Amen. kwa sababu ya neema yako. Ase eng'encho y'obuya bwawe. Sante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Mbuya mono ase eng'encho y'emambia yabo. Sante kwa sababu ya neno lako. Mbuya mono ase eng'encho Kuna y'ering'ana maadui riao. wanaotufuata kimaisha, Ababisambaro bagototunya tunawakataa kwa jina la Yesu Kristo. Twabangira ase erieta ria Yesu Kuna Kristo. maadui wa familia Ababisambaro b'efamilia. tulioachana na wao. Abatuatiganete na Kuna barabwo. maadui tunaoenda na wao kanisani, Ababisambaro tore na barabwo ekanisa. Bwana, tulioachana na wao Abatuatiganete na barabwo. wanatufuata. Bagototunya. Kuna kanisa ambalo nilihama Ekanisa nere twarwete. nikakuja mahali hapa, Ngacha asa. hao pia wananifuata, Na barabwo nigo hawataki bakombwatia. nisonge kiutuma. Batageti nsuke kemoika. Katika jina la Yesu Kristo, Ase erieta ria Yesu Kristo. mwambie kuna adui wa adui wa biashara Ababisambaro ambao b'ebiashara. tulioachana na wao, Abatuatiganete na barabwo. ninawatenganisha na maisha yangu Nabatananire n'obuzima katika jina bwane. la Yesu Kristo. Ase erieta ria Yesu Kristo. Kila adui ambaye anatustaki Mungu mkuu, Omobisa oria ogotosera. yule adui wa zamani, Omobisa oria okare. yule choka wa zamani, Omusani oria okare. tunamkataa kwa jina la Yesu. Twamwangira ase erieta ria Yesu. Watu ambao wanajifanya, Abantu bari bagwekora. tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Twabangira ase erieta ria Vunja Yesu. kila maroho zote, Buna emeika yonsi. tunageuza meza zao, Twaonchoire amaisa. tunageuza vikao vyao Twaonchoire ebikaranso katika byabo. jina la Yesu Kristo. Ase erieta ria Yesu Kristo. Simama pamoja na watoto wako. Tena namo n'abaana Kuna wamama bawe. wako hapa, Abang'ina kuna mbara. wazee wako hapa, Abagaka mbara. kuna watumishi wako wako hapa, Abasumba bao mbara. kanisa lako liko hapa katika asubuhi ya leo. Ekanisa yao nera Tusaidie Bwana wa mabwana, Tokonye omonene maana bw'abanene. wewe ni Mungu mkuu Ekiagera Nyasaye omonene. kushindana na yule adui. Kobua Hata omobisa kuna oria. adui wa kanisa Nonya n'ababisa mbara ashindwe b'ekanisa. kwa jina la Yesu. Abuwa ase erieta Jina ria lako Yesu. libarikiwe na linuliwe, Erieta riao ritagwe na maana wewe ni Bwana. Ekiagera ye Kwa n'omonene. jina la Yesu Ase erieta ria tunaomba Yesu. na kuamini, na mtu wa Twasabire na Mungu kwegena. sema amen. Amina. Weka mikono yako pamoja, pea Yesu sadaka ya makofi, Akera Yesu chinko. pea Yesu sadaka ya makofi, Akera Yesu chinko. makofi mazuri Amen. kwa jina la Yesu Kristo. Sante, karibu mtumishi wa Mungu. Asanteni sana mtumishi wa Bwana, Mungu akubariki kabisa kwa neno. Ningependa tuweze kuenda katika madarasa yetu ya mafundisho ya Sunday School ili tuweze kuendelea na mafundisho yetu, kila mmoja kwa darasa lake, ili tuweze kubarikiwa pamoja. Mara kengele itakapogongwa, tuweze kurudi kwa ajili ya ibada ambayo ni ibada ya mchana. Tubarikiwe pamoja kwa jina la Yesu Kristo. Bwana awe pamoja na nyinyi kwa jina la Yesu. Amen.